That's McDavid, back to Crosby and to MacKinnon. Wow. Hallo ti, benvegni tiel Minisguard. A forza has realisau. Quei palc cheu? Ah, bia memia pigns per mei. Jo nu. Aber has saviu che il pli bi temps d'onn stat avon porta. Silmeins pels hockeyands, els playoffs. Tiels umens entscheivan l'autra jamna a tier las dunnas schon questa fin d'jamna. La fasa nua che va pel bucal da campiun. E quei val er per las dunnas del HCD. E per luftiar in tec il tgau, avon che il PB ed ir temps d'onn entscheiva, han intginas giugaduras del HCD ir all'Engiadina per trenar cun affons. Ed els giuvens talents han naturalmein giu el gaudi. Dar pass, far stortas, ir sco üna racheta culs patins o simplamaing provar da ne crodar cul chül sül glatsch da Samedem. Rodond 30 uffants ha gnü la pussibiltà d'imprender precis quai hoz. E quai nu simplamaing da dix inchün, mabain da drets profis. Da la partida al scheftrenader da la nazi svizra Patrick Fischer e las dus HCD Ladies René Lendi e Joel Fiala. Trais profis cun üna missiun. Mussar als uffants ingio chi po gnir amo melder sul glatsch. Ed in prais han els uffants hoz fingià bler. Cur cha fest ün pass hai ed alura direct trer. Da dir pass e da trer e tuot. Ma also hoz n'ha imprais a trar e ma quai saveva veramaing. Ma guardai na forsa imprendo amo daplü. Vieles letztes Jahr habe ich gelernt Backhand und ja, vieles kann ich noch lernen. Scu chi's protegia il böckbein ed eir scu chi's do pass. Also scu cha stu insè precis piglier ün pass ed eir roba da stickhandling. Quista nouva savüda vaja uossa da muossar. Sün divers posts muossan ils uffants lura che chi han imprais. Al glatsch es amo adüna fraid. Las chommas dals uffants però, quellas ardan. Perquai daja uossa aint la posa la paja bain meritada. Autograms, pöcs, buttiglias, selfies e cler, impustüt bleras bunas memorias. Inavo sul glatsch dai amo üna foti cun tuot la gruppa. Ed ils uffants san uossa be precis che cha ün bun hockeyan o üna buna hockeyana sto tuot savair. Ir bain culs patins. Las reglas, els el stu bain passer ed Schlittschuhe, hai. Per ir culs patins es il pü important, perche che stu scha che nus rivan culs patins nu's po fer ünguotta. Ma veramaing blera roba, ir inavo e tot quai sche Eigentlich vieles. Rückwärts fahren, passen, Goalschiessen, alles Mögliche. Ja, scu els stellen savair scu chi's tira bain ed ot e els stellen eir savair da proteger bain il böck. Sgüra da trer precis e ferm, da der buns pass e da ster uschè già sco pussibel liber. Dar pass, ir bain culs patins e cler, far gols. Tot robas cha'ls uffants han pudü imprender hoz. Ed uschè es eir Joel sgüra cha'ls uffants dad hoz han tot quai chi dovra per gnir profis e dvaintan ün di dafatta amo bler meglers sco ella süls patins. Oh yeah, they're all going to be better than I ever will be. So yeah, definitely. Ed in da quels dus cheu sa gleiti esser il tiu. Suttascrets dallas duas giugaduras del HCD Joel Fiala e René Lendi ch'en stadas sil glatsch a Semeden. Cun scannar quei QR-code ni cun quei link sas ti separticipar alla concurrenza da gudignar in da quels dus pöcs. Ed al reminent, tgei ei element central per dar hockey? Clar, pal, vons, capellina, els pöcs, ni è la patina. Denton il pli impurtont ei il glatsch. Il glatsch dat en differentas fuormas. Glatsch vesin nus dapertut ella natira. Sco lags gelai egl unviern ni sco candeilas da glatsch che pendan vid ils tetgs. Denton aua sa era vegnir gelada artificialmein. Per exempel sco glatsch per tagliar limonada ni sco gronda surfatscha en ina halla da glatsch. Mo co vegn quei glatsch propi fatgs? Logic, metter aua en ina gelantera, spitgar in tec e schon eins quadrels da glatsch. Mo ina entira patinera ei bia memia gronda per metter en ina gelantera. Perquei drova in sistem special per tener gelau l'entira surfatscha da glatsch. In sistem cun massa bighels e pumpas. Per capir co quei funcziuna, dein nus in sguard el plantschiu dalla patinera. Cheu dat ina gronda reit da bighels, empau sco ina liunga siarp. Tras quels bighels cuora in liquid special ch'ei fetg freids. In liquid che sa strusch gelar, gnanc sut 0 grads. Els bighels ein fetg freids e gelan l'aua che vegn sprizzada silla patinera. Cun adina puspei sprizzar sissu aua, crescha plaunsiu ina massiva surfatscha da glatsch. El liquid els bighels ei circa minus 10 grads e sferdenta il glatsch sin circa minus 4 grads. Glatsch ei atgnamein transparent. Per far che quel vegn alvs, vegn magari mez colur ell'aua. Ascheia vezins meglier las lingias da hockey ed el pöc. Mo anavos tier nossa gigantica gelantera. Per ch'il glatsch liui buc, sto il liquid vegnir pumpaus egl entir temps tras quels bighels. Quel tila la calira dall'aua, ascheia ch'ella daventa glatsch, quei che munta è che il liquid sescauda. Il liquid che sescaldaus tuorna poi anavos tier la maschina da sferdentar. Lezza meina naven la calira e sferdenta puspei il liquid. Il sistem da sferdentar drova ina massa energia. Perquei vegn mirau adina dapli da saver druvar la calira extrahada, sco per exempel per scaldar las garderobas dalla halla da glatsch ni l'aua per far la duscha. Tenor quei principi da sferdentar funcziuna era la gelantera tier tei a casa. Denton auter ch'ina patinera sto ina gelantera buc sferdentar traso, pertgei ella ei serrada e sa ascheia arcunar meglier la ferdaglia. Sco davos dat jau in tec cosmetica per la cozza da glatsch. Cun ina maschina vegn fatg ord quella cozza da glatsch ina surfatscha fetg fina. Per in pöc spert e bialas piruettas. Grazia alla tecnica da sferdentar sas ti guder tiu glatsch artificial buc mo silla patinera, mobein era suenter il trenament in teia limonada. Da hockey ei segir in dils pli populars sports duront ils meins d'unviern. Ma tge fan aunc bugen duront quei temps? E cun skis, cuorsa liunga fan biars, turas. Denton clar, naturalmein è i cun canu. Sil Rhein per exempel, sche che a quei de tota ferdaglia. In canu de 9 kilos e dies a jacas encunter la ferdaglia. Els giuvenils dil club de canu de Cuera ein promts per ir ell'aua del Rein. E quei egl unviern da tota ferdaglia. Ils giuvenils treneschan per lur finamira del campiunadi mundial da juniors e junioras da quest onn. Il trenament ha liug buc mo duront il di, mobein ella sera, quei ei schon stgir. Sco cheu a Trin cun temperaturas da knap 3 grads. I dat decs no chi pains vo perche fatscha quai, aber chi sun alura propa sellava, alura fai mega bler spass e quai eigentlich mincheda. Duront il parcours treneschan els spertadad ed inschign. Per quels ch'ein vida spitgar ei impurtont da buca e cheu ei resti caul d'avantatg. Jau train dus uschè odlos e lu quella giacca che l'aua va bu en el odlo els vons. Bu grad bia. Na, jeu uschè bia ch'ins mova lu èsi bun. Atgnamein eisi gie in sport da stad e buc d'unviern, aber sch'ins less esser bun, lu ston ins halt era trenar l'unviern. E co fa nuot da ti che ti stos era trenar igl unviern? Na, ja fai schon in tec plascher, sch'ei freid, tec auter. Il cun canu da tota fredaglia ei veramein in tec auter. Per lur finamira mordan els ils dents escha quei munta da ver magari in tec pial gaglina. So, jeu dun aunc in tec hockey. Qua, aber na, quei pal han gie adina buc midau. Bia memia pign. E quels vons. Qua, quei ei per affons. Stoi alla tscherca dad auter equipament. A ti emblida buca da separticipar alla concurrenza. Pia, tschüss, fai bien tochen. Hey, ves buc in pal zaneua?